Adapun handak ka Japun, kaliang manangkok anak damak, ampun baribu kali ampun, maaf dimintak ka nan banyak. Ramilah pasa Batusangka, rami dek urang Sungayang, harinyo sampai patang. Kasanian banamo tari Bolota, budaya usali niniak moyang dalam nagari Bukik Baiak. Tatkalo maso dahulunyo, alah badusun bataratak, alah bakoto jo bahuma, nagari pun balum lai ado. Adolah urang tigo urang, urang nan arif bijaksano, urang nan cadiak candokio, taluak aka lautan budi. Partamo Datuak Tan Ali, kaduo Datuak Siak Marajo, katigo Datuak Tan Ijau, ditunjuak dek urang banyak, dituokan di dalam koto. Pihak dek Datuak nan batigo, dicaliak ilia jo mudiak, diengong suok jo kida, dipandang ateh jo baruah, anak cucu bakambang biak juo, koto samakin sampik juo. Tumbuah pikiran maso itu untuak marancang mambuek nagari. Dihimpun urang nan banyak, mancari kato jo mufakat, mambuek kato nan saiyo. Bulek lah dapek digolongkan, picak lah dapek dilayangkan, kato putuih biang tabuak, sapakatlah urang nan banyak untuak marancang mambuek nagari. Sabalun karajo ka dimulai, sabalun usaho ka dikakok, dibuek paraturan maso itu, alun lai banamo undang, banamo buek. Buek nan partamo, saluruah ribu jo ratuih samo harus sato bakarajo. Adapun buek nan kaduo, tidak dapek diganggu gugat ka mano pun arah karajo. Adapun buek nan katigo, manunjuak salah saorang urang nan banyak, ka manjadi hulubalang dek Datuak nan batigo, urang nan kuat lagi batuah, yakni Datuak Gajah Malintang. Buek sudah rundiangan salasai, ditunggu awek katikonyo, alah sampai duo ari katigo, karajo dimulai anyo lai. Sadangnyo asik bakarajo, malang nan tidak dapek ditulak, mujua nan tidak dapek diraiah, salah saorang urang nan banyak, nan banamo dirinyo Nakis, mahariak mahantam tanah, mangalangi urang bakarajo, karano dek takanai tampek inyo. Dek arif Datuak nan batigo, nyo himbau hulubalangnyo, yaitu Datuak Gajah Malintang, disuruah mancari palapah pisang ka dibuek sabuah cambuik untuak pancambuik diri si Nakis di hadapan urang nan banyak. Pihak dek Datuak Gajah Malintang dicari sabuah palapah pisang nan banamo pisang karuak, lalu didiang jo dijalin sampai manjadi sabuah cambuik. Cambuik salasai disarahkan kapado Datuak nan batigo. Pihak dek Datuak nan batigo, lalu dihimpun urang nan banyak, Nakis dijatuhi hukuman daro. Karano si Nakis urangnyo tangka, suko mambuek cabuah, lalu malawan kek Datuak nan batigo. Dek capek Datuak nan batigo, Nakis dapek dilumpuahkan, lalu manyambah maso itu dan mangakui kasalahannyo. Anak urang ranah Balingka, pai ka pasa Tinggi Ari, itu kisahnyo tari Bolota dari nagari Bukik Bae. Adapun panampilan tari Bolota dek anak nagari Bukik Bae, ado ibarat jo iktibar manganduang makna yang sajati. Adapun makna nan partamo, satiok karajo ka dikakok, etongan dibao ka nan banyak, kato dibao jo mufakat, musyawarah kato urang kini. Dan makna nan kaduo, hukum adat, hukum yang baku, balaku untuak samua orang, tidak mamandang siapo dio, baiak panghulu ataupun malin, maupun manti jo dubalang. Adapun makna nan katigo, ditampilkan satiok lapeh puaso dalam rangka hari rayo, apabilo hari rayo kalua. Di saat rakyat sadang santoso, ganti bamaaf jo maafan. Dan makna nan kaampek, kilek manyuruah masyarakat untuak mamparkuat ekonomi, manambah hasia pandapatan supayo tarcapai kasajahteraan. Untuak makna nan kalimo, ganti panulak sagalo bala, baiaknyo bala pado diri, atau taranak jo tanaman, supayo labek buah-buahan. Adapun makna nan kaanam, manunjuakkan saiyo jo sakato, ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak saantak galah, di dalam adat jo pusako saluruah urang dalam nagari. Si tukah di dalam banda, si dingin di dalam padi, itulah kisah tari Bolota dari nagari Bukik Baih. Kok lai ado sumua di ladang, dapeklah kito manompang mandi. Jikok lai umua samo panjang, isuak kito basuo lai. Jikok ado jarum nan patah, usah lai dilatak di dalam padi, buanglah sajo ka pamatang. Jikok ado kato nan salah, usah dilatak dalam ati, buanglah sajo ka pamatang. Ramilah pasa Bukiktinggi, rami dek anak Bangkaulu, samintaro ari balun tinggi, main mulailah dahulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.